omureebi wa Rubirizi News Center weerwe kuba noogira omugisha kuba nootuforowinga aha mukutu gwaitu ogwa YouTube and Facebook and nituba twineho ebintu bingi munonga kandi mba ninkugira nti eky'okuba nookora nikiba kiri eky'amaani. Otakayebwa kusubscribinga, za aha mukutu gwaitu searchinga Rubirizi News Center aha YouTube osubscribinge, olikinge, noija kuba noogyenda omu maisho n'okuba nootunga ebintu bingi munonga munonga kandi n'amakuru maingi. Nikyo Ramadhan, reka tukwitse amakuru maingi. Isaka Municipality netunga sente ezirikwingana biliyoni 11 buri mwaka ezikugyenda omu maisho ninga shi eri bajeti yaabo ei barikuba nibakora. Kwonka bamwe omu bakansara nibagira ngu n'eky'okutangaaza munonga okushanga enguudo, obutare hamwe na n'ebindi ebicweka hamwe n'etawuni okureeka ngu tekugyenda omu maisho n'okuba nekurakurana. Eky'obusaasi kimwe nibagira ngu ekikubasaasa munonga n'okureeba nk'etawuni ya Bushenyi Ishaka Municipality teine mataara aha street. Ekyo nibagira ngu obu baaza omu kanso Nibakugyezaho munonga kureebeka ngu nibakirwanisa okureebeka ngu hakiri nayo Ishaka yaatunga amataara kandi yaareebeka ngu yaareebeka nk'etawuni y'amaani. Ahabw'okuba itwe omu manifesito yaitu tukaba tugambire aha mashomero agabaire gatakupafominga gye omu Central Ward, twagamba ahari kasasiro eijuraine omu tawuni yaitu ya Bushenyi, twagigambaho kuronda ngu turagikwateho. Omwirima ogwabaire gutwire omu tawuni yaitu eya Bushenyi nitwenda kwija kuteekamu amataara agu twabaire turaganiise abantu. Omu bajeti yoona ku eraagume neija eya kanso, nituza kuba nitureeba ebintu ebyo nku biraabe biri kandi turikuhanduringwa kureeba ngu twakora ebyo ebintu kandi manifesito yaitu buzima twagihikiiriza kwenda ngu tutakaadisapointinga bari abantu abaaturondire. Ekinkwenda nyowe ntekeho amaani kandi ekinkwenda twena tufokasingeho ekihango munonga ni accountability. Accountability niyo esitoringire ebintu byona because buri muntu eki arikuba aine nakitwara omu kwahwa, ogu akita aha meeza ori akita omu desika so harimu obuterekana so if we can become accountable there is no there is no issue about service delivery. Those areas that have been account, accounting very well, that have showed their things very well, have, have, have delivered services to the people. Biteekateeko byabo nibagira ngu eki barikuza kwongyeramu n'okureebeka ngu baateekamu amaani omu kikwatiraine n'eby'obutare, okukyendeeza emisoro kwonka obutare nabwo bukagyenda omu maisho kuba nibweyongyera bakateekaho nk'okureeba nka nka Central Market eziri omuri Mbarara. Aba nibagira ngu obu hati omuri Ishaka Bushenyi Municipality nibenda ngu bagitware nk'ekintu ky'amaani zakuba 2026 Ishaka Municipality ebe neyeyongyera okuba ey'omutindo. Bwanyima y'okuheza kurahira, nyowe nk'omukyara nindeeba abakyara bataahi bangye na munomuno n'abashuubuzi baitu ba Ishaka omu butare omwo nitwetenga akatare kabe kari kahango twongyere aha ntaasya yaitu kandi entaasya egi yaamara kweyongyera nikimanyisa ngu na sectors ezindi enguudo, amashanyarazi byona hamwe n'abakyara abakiriyo nibabonabonera okwo aheeru ahabwa embeera y'amarwariro. Nituza kwongyera kureeba oku twayongyera omu nkwatanisa tukareeba eirwariro omutindo gwaryo. Waaba nooreeba nka municipalities ezindi zaafunireho nka ezi za Usmaid, sincerely speaking enguuto abantu nibatamburiza kimwe buri kimwe kyona nibigyenda omu maisho so ninteekateeka ngu nka municipality yaitu ya Bushenyi Ishaka municipality nitwetaaga kubanza kufokasinga aha nguuto ahakuba n'omwanya mukye munonga kandi abantu ogu bakumanya nka modo so nitwetaaga kureebeka ngu enguuto twazita aha mutindo first. Aba nibongyera bagira ngu eky'okubasaasa ekindi n'okureebeka ngu accountability aha kikwatiraine na finance boona abatuuramu omu kanso egi batuura bataine kyona eki barikugyenda omu maisho n'okuba nibakora. Aba behiireyo barikugira ngu emyaka etaano omu maisho yaaza kuhika 2026 nibenda bareebe Ishaka Bushenyi Municipality yoona erikwangashana erikwakayaka nk'ezindi tauni. Eky'obusaasi nibagira ngu bo nibo baabandize bakagitunga omu mwaka gw'enkumi ibiri na ikumi kwonka hati tibaine wadde na kimwe kyona ekyagyenzire omu maisho kandi kwonka nibareeba nka za Ntungamo hamwe na n'etauni ezindi nka Ibanda bareeba etauni nizaaka munonga kushinga Ishaka Bushenyi Municipality. Twine ebintu ebi munisiparite eshemereire kuba yahikireho ebi ndikureeba ngu nitukiburabura. Municipality development we are still far ahabw'okuba hariho municipalities ezikuzire nyimwabazo ezaaturabireho kandi nitwebuuza nitufuna grant erikushushana, donations tituziine kwonka orahita kutambura whereby ninteekateeka ngu nkanye nk'omuntu ninza kwemerera omuri ekyo. Nywane it is all about lobbying. tufune oku turatware municipality omu maisho. Hati bakugira ngu waaba oyebiiriireyo nooza kubanza kucondooza kureeba eki eki ekibengyereeza kasasiro etakuhwa omu tawuni egi niki? Nooba oine kukimanya. Kandi bakugira ngu ahabw'enki amatara gabaire gatakaijaga omu tawuni yaitu eya Bushenyi nka municipality ya Ibanda tukagitanga kutunga municipality, banywani baitu aba Ntungamo twabatanga kutunga municipality kwonka etawuni ezo waaza kureeba ziine amatara agatakabahoga. Gaine amatara marungi ahabw'enki itwe naho yaturugire omu tawuni yaitu eya Bushenyi. Ndikye Ramadhan otakarugaho, twegyere omu maisho n'okuba nitukuheereza amakuru maingi okuruga ensonda n'ensonda.